Jotono lamsogo ani YouTube channel ni video nai tongnai ani takhuk tei bukhuk songno. Takhuk tei bukhuk song tini bo hai ni hai nirokno ani Twimwk channel ni bising twi nirokno mangpili phunuknani bagwi ang phai sokphaijak twimao. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song nirokno ang mangpili phunuknai, tini phunuknai chini twi khama moyalo, moyalni twi khulumani pandano nirokno phunuknai takhuk bukhuk song. Hwnkhe takhuk bukhuk song chwng sina laigra chini twi khama moyal bisingni Najila Dumbur kamini moyalni lukuni Chowdhury borom gwnang Krishna Prabha Jamatiani lukuno bainawi taklai bisio chini twi khama moyal song moyalni twi khulumo takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe oro twi khulu thani o chini Jamatia hodani moyal moyalni omo hai twi khulu phoro hwnkhe moyalni pachai kwnwini takhuknwini mung bai no puja khaijago takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song oro chwng nailainai tei oroni mangpili nailainai tei oroni chini twi khama moyalni pachaini takhuknwini kokrokno bo khwnalainai takhuk tei bukhuk song. Oroni mangpilino ang nirokno juda juda takhuk tei bukhuk song phunuknai. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song chini twi khama moyalo para tongo, 21 ta para tongo takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe tei oro jotono tinini moyalni twi khulum phoro oro 21 ta kamini luku lukuni chokdiri tei luku lukuni kamini patro mitro tei twi khama moyalni chini oroni tangmotha bodol tei chini 21 ta kamini lukuni chwrai khonai okra chakra tei patro mitro joto phaiwi oroni tinini twi khulumung pandao jotono phaiwi o twimao jotono khulum phaibaijao. Takhuk tei bukhuk song oroni mangpili nirokno ang juda juda nirokno phunuknai, sikangni thimi nirok paithak jora naiwi tongdi, hwnkhe tei nirokni thani o ang kaisa request, takhuk tei bukhuk song nirok Baba Goriani wngwi bwsa wngwi tongkhe chini Jamatiani hodani lukurokno nirok jotono no share khai rwbaijadi, borok bo nukthung. Hwnkhe tei nirok o video no chajak khe please nirok like kaisa khai rwdi tei o video no share khai rwni bagwi nirokno ang koijao. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song kisa se chwng sina laigra chini twi khama moyalni takhukni, chini twi khama moyalni pachai takhuknwini mung wngkha borom gwnang Lalit Jamatia bai tei borom gwnang Bipro Hari Jamatia. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song oroni mangpili nirokno ang juda juda phunuknai, nirok nai tongdi. Ani Twimwk channel ni bising twi nirokno ang phunuknai, nirokno nai tongmani bagwi tei waisa jotono hambai tei waisa jotono khulumkha. O kubui phirok phaisidi, borokni thani, twi chwngno phirok tobodi, mwtaini thani. O kubui phirok phaisidi, borokni thani, twi chwngno phirok tobodi, mwtaini thani. O kubui phirok phaisidi. Kwthar twi hor nokbar sal ta. Chini rwchapmung rwchapkhe nirok kwbwino twidi. Jotono khulumbaikha, Chini omo Gumoti ama o puja khlaini bagwi chini Twikhama Moyalni udduge protekta bosorono bosoro waisa khlaio. Sudu Gumoti ama kaisa ya, chini Pitra o bo chwng omo hai kheno twibuk puja rwo. Hwnkhe Dewan no bo rwo. Oi tinta twi no chwng chini moyal, Twikhama Moyal puja rwlaijao. Porompora Sri Siti je Jomatia hoda ni niyom niti raida no twiwi chwng luku khao, lukuni khamani twiwi no chwng twibuk puja khaio. Twibuk puja khaiwi chwng tini oro joto moyal Twikhama lukuni beremni joto no borok phai sok phaijak. Tini chwng sara biswoni bagwi twma, twma borok, twma wanjwi, twma sika, twma yongsa, twma kuksa, joto jib jontu tongmani borokni twi sano chwng kaham kwrwng tongmani bagwi, kaham kwrwng ma tonglang thung hwnwi chwng mwtai atairokno diyai jao. O diyaimung narwgwi no chwng jotono tini mwtai no chwng salainai ebong sajaknai. Haini bagwi no chwng oro no tini tabok boli bo rwlainai. Boli romani sathe sathe no chwng oro boli paikha hwnkhe hai hai no chwng Naila Dumbur ni Krishna Prabha ni luku o hai hai oroni phirok thangwi chwng twi ni posa no orono hohom dodom ni madhyome hohom dodom khlaiwi khatung khaja khlaiwi chwng oro mai chalaiwi sarwi emni oro de chini 3:30 di kheno chwng oro chini moyal twi khunumani jotono kosowi kaham kwrwng khlaiwi jan jan nokjar kiphil thangani bagwi mwtai atai rokno chwng khunu sawi tini ni oro twi puja romani koktwmano oroni pairikha, ang jotono khunumbaikha. Joi, tini o ama Gunopoti ma ni twi chwng puja roni bagwi siri siti no twiwi tini Gumti o ama Gunopoti oro puja roni bagwi tini Twikhama moyol 59tomo khipi, Naila Dumbur, Krishna Prabha ni oro bai nawi tini jotono chini moyol ni bodol bodol khe phaiwi ama Gunopoti no, Gunopoti no khulum hi chwng phailaijak, o phailaijak o joto kuthumjak, hinkhe chwng tini siri siti ni age jog jog phaimani no twiwi no tini chwng ama Gumoti no khulum hi phaio. Hinkhe twi no chwng jekhe phasi dorkar, twi sara to chwng kuno motei si chwng thangmaya, joto jib jontu buphang waphang twi sara thangmaya, hani bagwi chwng twi no puja khaiyani bagwi puila twi no ma khulumgrao. O chini hayung tola o chwng khulum khe si watwi nokbar phainai twi no swkang khulum khe si. Hani bagwi tini jotono chwng oro siri siti ni mote chini tinta stor hinkhe o luku khama bwle no wathor bai, chwng moyol khama bwle no twi o khulumwi pungo tawi seba khlai khlaio. Hinkhe hoda hinkhe bwle goria bai. Hani no chini tini moyol ni bagwi tini chwng oro twi khulumma phaio, hinkhe joto khulumwi muirok tangwi tini chini ei Naila Dumbur Krishna Prabha ni kami o khe bai nai phailaimani joto kaham kwrwng khe khulumwi thangwi posarok chalai baijanai. Aswk sawi ani kokno oro no mwthakjakha. phai sidi borokni thani. Twi to chwngno phirok tobodi mwtaini thani. O kubui phirok phai sidi borokni thani. Twi to chwngno phirok tobodi mwtaini thani. O kubui phirok phai sidi. Tabok chwng haini hai interview nalai phinai, Raye Khumpui ni moyal ni pachai takhuknwi, borokni khuktwi chwng khnalai phinai, taklai bisio chini twi khama moyal song, moyal twi khulumani, uno sai khipi haiya khe bachi chuku khipi twi khulumani panda borok phai sokphaijak, borokni khuktwi bo chwng. Chwng kheno Raye Khuipulung moyalni pachai, tak ang sanai hwnkhe Chandra Sadhan, yang ani ganani khe Bikas. Bo oro twi khama moyalni pachai takhuknwi rok chwngno lai kwrang rokha ba chithi rokha. Rowi chwngno abedon potro rowi chwng borokni twi khama moyalni twi khulumungo nimontron mawi chwng phaikha. Tabok o pitra bai twima o ama borokni rukungo bachawi tak chwng salai tongo. Hwnkhe ta oro nini camera rogo bo nuknai, tak phunuk bo tongo, hai hwnwi chwng nimontron manwi phailaijago aswkno. Ang khe twi bo Raye Khuipulung moyalni panchai. Ani bumung khe Bikas Jamatia. Chwng oro ani logo khe Chandra Sadhan Jamatia. Chwng oro borok oro pitra obo twi khama moyalni panchai song chwngno chithi rwma bai chwng borokni aro borok nimontron khaima bai chwng oro no phai sokphailaijak. Miya phoroni chini tini jora chwng oro hohom dodom khlaiwi Dombur kamini Chaudhary no bainawi chwng aro jaga no bosor bosoro mui tama jaga borok chwngno invite khaima bai chwng phaiwi sokphaikha. Hwnkhe oro kaham kwrwng khaino chwng tabok khaino chwng Ganga puja khlai lainai. Oro Ganga puja khaithani oro tak pitra bai twima, twima palaimani jaga o tak chwng swkang oro ni o twima o pung tang lainai, mwtai khulum lainai, boni pore chwng hai hai tabok pitra o chwng mwtai twi khulum phinai. Hwnkhe tei kaisa chwng yakaima kaiphai kho, omo Nito Bazar omo o dewano kaisa puja wngwi nai. Hwnkhe oro hohom dong khe chwng pailaima ba, boni bagwi ang jotono khulumwi oro no ani kokno mwthak kha. Ang khe ni Marani Moyalni panchai hwnjakjago. Wngkhlaini oro bisingo tak twi khama moyalni panchai song chwngno tani hwnmale moyal moyalno invite khaima bai. Chwng oro tini ari miya chini uli tini jora twi oro tak khe miya kuthum kha, hakhe tini khe twi puja khai sinai, tini khe twi puja khainai haini bagwi oroni o kuthum laiwi tak posa rok barok lainai. Tani hwnmale chini Jamatia somaj jaga jaga omo hai khlaiwi mane proti moyalo si mwitnaiya phano chini Marani moyalo bo omo hai khlaiwi mui tango, chini oro khe mui kotor tango, hwnkhe tak kheni twi khama moyal, aroni o tabok ei twima, hwnkhe laini pitra tei dewan. Aroni o borok puja khai hai hwnwi tabok ang age aswk sithaiya, tobe tabok hwnkhe silaha, haini bagwi aroni o invite mamani ba ang phainai, manjagwi, hwnkhe omo hai tani hwnba chini somajo, chini okora, panchai, omtwi hairokno chwng invite rwlaijagwi, omo hai chwng o puja tuja rwlai phwrwng khlaino, haini bagwi phaiwi ang ma manjak phaijagwi. Aswk jora twi sagwino ani kokno pura ayak, ani bumung kha Asol Hori Jamatia.